Mylene, kuv yuav nug koj hais li ntawm no. Lub me maum ntxhais Nkauj Ntsuab Miss Hmoob Wisconsin 2022, txoj hauj lwm yog los ua 600 xuab moos pub dawb rau lub zej zog. Yog koj tau txais lub me maum no, koj yuav lug koj lub sij hawm ua li cas thiaj ua tau? Mylene, kuv rov qab nyeem koj lo lus nug ib zaug ntxiv. Lub me maum ntxhais Nkauj Ntsuab Miss Hmoob Wisconsin 2022, txoj hauj lwm yog los ua 600 xuab moos pub dawb rau lub zej zog. Yog koj tau txais lub me maum no, koj yuav lug koj lub sij hawm ua li cas thiaj ua tau? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Kuv yuav teb koj lo lus nug raws li nram no. Ntawm kuv qhov platform lossis kuv lub ntsiab lus uas kuv tau hais los, txoj kev sib ntaub ntawm leej niam leej txiv yeej yog ib yam uas tu siab heev rau peb cov me tub me nyuam. Es kuv ua ntxhais tsis tau txoj kev ntshua ciaj no, kuv yuav siv kuv lub sij hawm yog kuv muaj txoj hmoo los ua nej tus ntxhais Nkauj Ntsuab los mus pab txhawb cov me tub me nyuam lim siab lim ntsws, mus ua fundraisers kom pab txhawb cov koom haum uas pab txhawb cov me nyuam uas zoo li kuv. Kuv yuav nrog lawv tham, nrog lawv qhaub seb lawv lub neej puas zoo li kuv lub los zoo li lwm tus. Kuv lus tsuas muaj li no xwb, ua tsaug.